Yeah, online ma sang. Kan cun live aa ti rih lo nain a nuar deuh ma si hnga. Okay. Siseh, hello, ramchung ramleng, nichuah nitlak nan dam cio hna maw? Ka hin Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Tuzan host keimah nih Zabiak Lian nih ka rak ṭuan lai i ka hin a bik in kan pa kan pu Reverend Dr. Dennis Su Maung nih khan bia kan ruah te lai i a tlangpi in online zong in bia hal duhmi tete maw siaherhnak tete kan ngeihmi um sual si ahcun online in nan ṭialmi tete kha rak ngaih le rak rel kan zuam lai i answer leh khawh zong kan i zuam te lai timi te kha a hram domhnak ah vun chim ta ka duh i atu lio cu thawngpang kha kan vun rel ngai cio hna. Kan Lai media he a sawsawh si lo, a cover mi hi tampi um i atu lio cu kan nih Hakha CDF he Hakha area kan ti ko lai. Hihi biatak tein zingchun zan bantuk nifatin te tluk in aa kapmi kan si atu lio te hi biatak tein ramchung ramleng in ngaihchiah chawva in siseh, thlacamnak in siseh, kan ṭanpi ding in khan kan herh tuk lio te a si timi te kha biahram domh bantuk in vun chim ta ka duh i a zei si zong ah tuzan hi cu hlasa zong kan nei lo a herh si le Chanchan hna nih online hna play awk hna ṭhat ahcun a play lai, cu lo ahcun bia deuh kan i ruah lai i kan biaruahmi tete tu hi nan siaherhmi le cun nan i fian lomi siloah nan lungtapmi tete hna um si ahcun Hakha CDF kong zong a si ah cun ka hin ka pa nih bia a vun kan ruah te ding ning kong zong ah a si ah zalong te halnak tu kha online kan rak on lai timi te kha vun nolh ṭhan ta ka duh i ka hin zei dang dang hlan ah ka pa nangmah tu nih khan oh sorry, cu hlan ah atu ni hi ka pa he a birthday si i ka pa happy birthday. Pathian nih nihin ni tiang lam aan hruainak cungah Pathian min keimah pumpak ka thangṭhat i hmailei zongah Pathian nih in hmang chin silo kum caan saupi tiang te tu le fale caah thluachuah halpiak kho zungzal mi kan ram caah cu hlan zongah na si khawh tawk in na kan dirpi lengmang bantuk hmailei zongah Pathian nih dirpi kho dingin nun khuasaunak nun nuamhnak in pe ko seh ti kha Rungtlang au thawng lei in vun chim ta ka duh i sicun nangmah lei tu ah ka vun kal cang ko lai i ka pa nangmah kha a voi khatnak ah a pakhatnak bantukin atu lio hi khuazei dah na ummi, khuazei khua dah na ummi ti bantuk nangmah kong tawite kan a tawi tuk zong si loin nang nih sarem tein zeitindah khoika ka um i zeitik kum in ka phan hei ti bantuk le kha bantuk tete kha nangmah nih i i theihternak kan ti lai cu vun i tuah ding khan ka vun in sawm ta hmasa lai. Mm, mm, mm. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. CCN Rungtlang Authawng nih nan ka sawm i bialung duh chimnak caan zong nan ka pek lai caah hin nan cung lawmhnak tampi ka ngei i a bik in CCN hi bawmhnak caah kan si khawh tawk tein ṭan kan lak hna lai ah kan dirṭi hna lai ti ruahnak he nan rak tuahmi a si ti kha ka hngalh i hi cu ahcun kei zong kha ni thaizing cu caan nan ka pek ve caah khan CCN Rungtlang Au Thawng nan cungah lawmhnak tampi ka ngeih timi kha hmasa bik ah von chim ka duh. Hi kei cu ka min cu Dennis Shu Mawng a si i tu hi nihin hi 72 cu ka tling cang i Bible ning in cun kum 70 tiang ti ka nan va ṭhawn le kum 80 ti kha si. Sihmanhsehlaw nunnak tu cu Pathian nawl va Pathian nih a duh ning in kan hruai te ko seh. Ni thaizing ah koi bia ka biak len he zong kan i hmu bal lo kan i tong bal lo. Nihin ah kan van ra ton i ani hi sakta ka si a ti i a si. Sakta le Zokhua timi hi chimkep zungzal a rak si. I Mirang ral lak zongah hmunkhat te ah rai a rak do timi an si ko pang chem ti khan dengmang in a ummi kha rak si se ko. Ka fa ka nau taktak ah khin ka von hmuhmi a si ko i biakna cung zong ah lawmhnak ka ngei. Cun Jacob pa tu hi lo i kanmah chung chuak fat tluk tein ka ruah i ka dawtmi zong a si, upatnak zong ka pekmi zong a si fawn. I nihin ah nanmah pahnih he tonnak caan ka van hmuhmi hrimhrim hi Pathian a ṭha tiah ka ruah. I kamah hi vawlei cung i ka chuah ni theng bang zong ah hin kan vun ra tonmi hi sullam a um ko lai dah tiah ka ruah ko. I online in a rak kan lengmi nan um a si ahcun ka sining hi a thei lomi nan tam lai tiah ka ruah. Zeicahdah tiah Laitlang ah ka rak um ngaingai lo kei cu. University a sau tuk cang Laitlang ka um lonak hi. I Kawlram ah rian ka ṭuan hmasa bik ah university ah khan ka lut Mandalay ah khan i mah kha khan kum khat tluk rian cu ka van ṭuan hnu ah Bible siang an ka kaiter i Bible siang ka kai i Bible siang an ka on hnu khan university ṭhiamṭhiam ah cun chaplain ka ṭuan i University chaplain ka ṭuannak hi 1978 kum kaa thawk i atu i RIT timi le VET timi le education khi an rak ka tlaihter i a hnu ah Innsing GTI khi UCF cu kan phoih ve ko lai te kan rak ti. GTI zong ah khin kan rak tuah i mah kha ti khan rian ka rak ṭuan pah sianginn ka kai pah ka on hnu ah khan Data College timi kha an hon i Data College an hon hnu khan Data College Khrihfa siangngakchia pawl a zohkhenhtu ah nang kan si piak ko an ti mah kha kha Zisin ka kal hlan kar kha 1980 in Data College Christian Education Fellowship i director ka rak ṭuan i Rangoon ah khan ka um. Mah hnu cun Zisin te ka tu kha an von on i Saibi te ka tu, mah cun Tito te ka tu ti bantuk le Timuiku te ka tu ti kha an phun pin ah Tito tu te tanah ṭhan ah Saibi tu te tanah ṭhan ah ti zong kha an phun i Zisin ah khan va kan um piak ko an ti. Zisin ah ka hong um i Zisin ah khan tlawmpal ka um hnu ah khan Burma Baptist Convention ah khan Judson Aid Director an ti. Atu tu cu vaya Leadership Development Program an ti i mah kha kha mah ah khan director ka ka rak ṭuan piak hna. Mah khawh cun Korea ka kal i MTH ka cawng. Mah hnu cun vaya Philippines ah ka kal i Doctor of Ministry ka cawng. Mah hnu cun PhD zong ka cawng i ka on hnu ah khan Philippines ram ah cun full time professor in ka lut i 2014 kum ah khan pension ka lak i Philippines ram i professor ka ṭuan lio ah khan Bible sianginn ah full time in an rak ka khanh an rak ka lak mi ka si. Mah cun Bible sianginn cun vei ah university ah graduate program kha an rak ngei i mah ahcun a thar phuan ding PhD in religious study timi kha kan phuan lai i kan tlaihpiak chung ko an ti. Mah kha zong kha a von thawktu ah a tlaitu ah an ka ser i Philippine Christian University ah khan PhD kha kan von thawk. Mah cu kho cun mah cu kho cun vei ah DMIS an ti Doctor of Missiology zong hi kan thawk piak ṭham ko tiah an rak ti. Mah zong cu missiology cawn ding zong cu kan rak suai hna i mah kha kha university program ah kan rak thawkmi a si. Cucaah cun Philippine Christian University Union Theological Seminary ah hin graduates program a tlaitu ka rak si i zung pahnih ka ngeih. Union Theological Seminary ah khin nikhat ni in nilini tiang zung ka ngei. Mah cun university ah khin Friday to Saturday ah zung ka ngei zung pahnih ka rak kai i Doctor of Ministry program a tlaitu ka rak si. Mah hnu cun PhD kha a tlawmpal ka tlaih. Mah cun DMIS kha ka van tlaih. DMin he DMIS he PhD he ka van tlaih chih hnu a tlawmpal ah khan PhD tlaitu ah America ram i a rami missionary pa kha kan van tlaihter i mah hnu cun DMIS timi le DMin timi lawng kha ka tlaih. Mah te khan rian ka ṭuannak cu si kaw. Kawlram ah hin ka um bal lo. Kawlram hi thong hnih le kum 12 lawnglawng ah khan kum 26 hnu ah Kawlram hi oh, Laitlang hi kum 26 hnu ah voikhat te ka ra ta. Mah lawnglawng cu si. Mah cu ca cun Laimi nih hin an ka hngal lo. I keimah zong nih Laimi hi voi cu tluk in ka hngal hna lo. Ramdang i a rami hna kan sin i sianginn a kaimi hna hei ti bantuk le meeting te hna a rak kaimi hna ti lo hi cu ka hngal tuk hna lo. Mah ti cun ka si caah atu hi Laitlau ti chungah khan a ra tel ve phun ka si ko lo si ti kha a chial ahcun ka ruah tawn cu. Asinain Laimi ka simi kha cu a phil in ka philh bal lo i ka si khawh tawk tein university theological seminary ka tuan lio chung paoh kha doctorate program ka tlaih chung paoh paoh cu Kawlram i a rami paohpaoh bawmh khawh cu kaa zuam. Cun Asia ram i a rami siangngakchia zong a tampi bawmh khawh cu kaa zuam hna i mah ti cun rian ka rak ṭuannak a si caah Laimi he hin naihniam tein ka rak um lo timi te kha kamah kong ah van chim ka duh i atu hi Melbourne khua Australia ram Melbourne khua ah ka um i kum 2014 ah pension ka lak i mah cun mah ka hen ka um colh ko. Sihmanhsehlaw Melbourne khua ka phanhnak cu kum 2008 December thla khan ka phan cang nain kum 2014 tiang kha cu on and off Melbourne in Philippine Christian University ah cun ca va chim pah, a chel ah Melbourne rat pah, ca va chim pah tiin ka um 2008 let me say 2009 and 2014 tiang mah te khan ka um e pension ka lak tan kha mu mah ti khan ka um kal ning cu a si timi te kha le cun keimah lawng si loin ka chungkhar dihlak ka nupi ka fale kan dihlak tein atu hi Melbourne ah cun khua a sami kan si timi te kha online nge a kan zohmi hna nan um pangah ka zong kha von chim ka duhmi a si. I Melbourne i ka um hnu ah khan ka tuah ṭuanmi cu CCCA timi kha kan von thok hna i Chin Christian Council in Australia timi kha kan von thok hna i mah ahcun a hmasa bik ah president cu ka ṭuan. Mah cun president si loin general secretary ah van thleng si an ti an van thlen i general secretary cu ka ṭuan piak hna i kum hra ka ṭuan i atu cu kaa din cang. Tukum thok in kaa din i atu hi zeihmanh ka tuah ṭuanmi um ti lo. Zeihmanh pastor zong ka ṭuan ti lo. Cule Khrihfabu komh zong ah hin a zeihmanh ṭuanvo ka lakmi um ti lo i mah ti cun ka ṭhu sawsawh rih ko timi te kha keimah kong ah cun mah tiang kha cu a za ko cang tiah ka ruah. A dang tu kha cu voi ah biahal biahal na na va um pang si le ava pehtlaih ahcun kan chim ṭhan te lai. Kamah kong lam cu ma cu tiang lawng cu si ko seh law ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tawi fiang te na vun kan chim i Pathian nih cawnnak fimthiamnak lei in biatak tein aan hruai i na rianṭuanmi tete zong kha kei hna cu memory ṭha lo tukmi hi ka si. A ching hmanh kaa chingchiah dih kho lo. Na buai lakmi le na cacawnmi le na kalnak na ṭhut umnak vialte hna kha hi Pathian nih aan dawt, Pathian nih aan hruai ko. I tunai na vun chim bantuk khan kanmah le kan cawnnak le kan ṭhutdirnak nih khan a neih ruang khan Laimi he a vun i hlatmi bantuk dengmang Laitlau na tim ahcun a vun chimmi kha dengmang zong a lo tiah ruah cu um a si nain na si khawh tawk in na dirhmun in na si na na umnak na phanhnak paoh ah. na vun na vun zuammi le na vun i zuammi le heh tiah ṭan na lakmi kha sunglawi tukmi si. Pumpak i teinak kan hmuhmi awngmin hmuh Kawl holh vun i hla cu awngmin hmuh kan hmuhmi kha kan kan dirhmun in nan cio ah khan kan Laimi nih kan zeintila kan i lunghmuih cio lai ti kha keimah pumpak zong in ruahnak ka nei. Na cungah lawmhnak tampi kan ngei i a zei zong ah atu na kan vun chim bantuk khan atu lio he atu Bible he kei he Bible siang he voikhat hmanh kai bal lomi ka si. Bible zong he rel tian rel cu rel pah lengmang si nain chuah taktak hmanh he a chuah huaha lomi ka si nain kai chim duhmi cu ka hin kan pa le kan pastor te evangelist te zong nih a si ahcun kan zapi te nih kan zumhmi cu Khrihfa mi nih kan zumhmi cu zeidah si tiah keimah pumpak ka hmuhmi cu Bible ah hin secular kong a si ah vawlei lei kong a si ah thlarau lei a phunphun a tling dih khitkhet in a chiah ti kha si. Bible chung zeizong vialte a tling dih ti kha si. Atu lio zongah ram kong zongah tampi Bible chungah Israel ke cahlun in cathar in zeitindah a luhchuah timi vialte le ram kong zong tampi aa tel, politics zong tampi aa tel. E, kan chim lengmang bantukin Bible ah hin a chia a chia lei in hoih i vun chimmi um ahcun cucu zong cu Bible nih a chimmi hna khi a si rua ti awk khin vun ruah khi um tawn. Cun tahchunhnak ah atu lio online kan buai ngaimi tahchunhnak bantuk vun chim ahcun oneness zong kha Bible chung lakmi a si, Trinity zong Bible chung lakmi a si, hei ti bantuk kha si. I a zei va si zong ah Bible kong kha tuzan cu kan i suai nuai duh lai lo i atu ah kan vun chim lengmang bantukin vei ah Korin 13 te kha vun char ta ka duh. Korin kuat khat 13 chung i 13 13 kha zumhnak le ruahchannak le dawtnak timi te kha e atu lio i kan CDF hi kan CDF tinak chan kan dohthlennak hi micheu nih biaknak lei zumhnak lei in zeintila a vun halmi tete zong zeintila khi kan ruahnak aa lo lomi tete zong khi a um. Ya zei va si zong ah atu zumhnak ruahchannak le dawtnak timi hi tlawmpal te keimah hmuhning hei tinak chan cun keimah nih ka hei ruah ve dan ah atu lio hin kan CDF kan ti lai masala tu dothlennak he ti a ṭang cuahmah mi hi an zumhmi kha an kalpi rua ti ka ruah i i ruahchannak an ngeih ruang kha an zumhnak kha khi zeitila approach an tuah zumhnak le ruahchannak te ka vun chim duh ko hi te. I cucaah atu lio ah hin an zumhnak hi an zumhnak kha a um ruang khan ruahchannak he atu dothlennak he biatak te an ṭan cuahmah a si ca khan atu lio i kan fanau le an zumhnak ka ti tikah khan biaknak le secular uh, thlarau lei si lo ti secular lei in vawlei lei in vun zoh ahcun kan ram hi aa thlen hrim a hau i cun aa thlen zong aa thleng lai. Aa thlen hna lo kan doh lai ti an zumhnak in an kalpi mi hi nangmah nih tah an ruahchannak hi a dik tiah na ruat maw? Bible si lem loin Bible lei si loin nangmah pumpak Bible kong si loin ti vawlei lei kha a ka vun chim duhmi a si. An zumhnak le an ruahchannak hi thil ṭha a si tiah na vun kan ruahpi kho maw? Cun an ṭanmi hi heh tiah an zumhnak cu an hmuh hlan lo tiang an ṭan ve awk a si ko timi kha nangmah nih na duh ning in nangmah na siaherh ning le nangmah le na vun hmuh ning te khan vun kan chim kho ve law ka ti kha ka duh ko. Salai chikat te caan karlak te ah mah kha khom mah i a kan van hal a kan van zeilo hlan deuh deuh khan comment te kha rak zoh law upa pakhat nih comment ummi si ko maka caan karlak te ah kan van tenh piak ṭhan te law Siseh siseh maka ka vun rel ko e leh khawh vial kan ngeihmi kha cu kan vun leh te ko lai ti e kan leh khawh tawk kan ngeih chunh kha cu ka vun leh te ko lai e atu cu ka pa kha caan ka vun pek ta lai atu i comment nan ṭialmi kha kan vun hmuh e kan zoh lai kan ka vun rel ko cun leh khawh zong kan vun zuam hna lai ti kha vun chim ta ka duh ka pa nangmah caan ka vun in pek nai. Ah siseh minung kan sinak ah hin Pathian a hngal he hngal lo he zumhnak kan rak ngei dih. Zumhnak a ngei lomi minung pakhat. pakhat hmanh kan um lo. Nu kan si ah, pa kan si ah, ngakchia a hong za cangmi paohpaoh, mature a hong si cangmi paohpaoh zumhnak an ngei dih. Sihmanhsehlaw zumhnak a ngeimi dihlak nih zumhmi timi hi an ngei taktak maw timi te kha mah kha te kha cu ruah awk a si tiah ka ruah. Zumhnak timi cu lo kan thlawh zongah lo kan thlawh cu rawl kan ngei lai, rawl kan hmuh lai tiah kan zup caah lo kan thlawhmi si ko cu. Thing kan hau zongah zeimaw pakhat khat ka ser kho lai tiah zumhnak kan ngeih caah si cu. Duhnak kan ngeihmi te kha kan hoi zup chih i ma cu caah cun ma kha kha kan hoi zup chihmi te chuah khawhnak ding caah khan thil kan tuahmi a si. Cucaah cun Korin kuat khat a ngan pahlei thumnak kha dawtnak kong in a ra thawi dawtnak kong kha a van chim a van chim i a hnu bik ah cun kan nun chungah thil pathum a um timi kong kha a chim i zumhnak le ruahchannak le dawtnak hi a um timi a si a hmun zungzal si a hmun zungzal mi a si fawn a ti. Hi chungah hin dawtnak hi a sung bik cem a si. Dawtnak hi nunpi ding a si. Dawtnak hi i tlaih bak ding a si tiin Korin kuat khat a ngan pahlei thum i a chimmi bia vialte kha a donghtermi kan hmuh tikah zumhnak timi hi biaknak lei a ṭangmi Pathian a zummi ca lawnglawng ah zumhnak timi hi a si rua tiah kan ruahmi kha a si lo. Minung paohpaoh nih kan thil tuahmi paohpaoh ah hin zumhnak kan ngei. Atu ah CDF siseh, CNA siseh, PDF siseh, hi ralhrang an dohmi hi zumhnak an ngeih. An zumhmi cu Mahi ralhrang hi an ci kan hmih hna ahcun luatnak zalonnak kan hmuh hrimhrim lai timi kha an zumh. Maka an zumhnak si. Ma cu an zumhnak cu an duhmi zong a si. Cucaah cun thozau in ralhrang an tuknak a si. Kha khat lei kap ah ralhrang a tumi an um. Cun ralhrang zong an um ve. Tikah ralhrang nih an duhnak um ve lai, an zumhnak um ve lai. Cun ralhrang a dohmi hna nih kan duhnak le kan zumhnak um ve lai. Mah khakha zeidah kan tah lai? Kan tahnak kha mipi luatnak caah tiah an ti veve ko lai. Mipi luatnak caah ti an ti veve mi zumhnak le duhnak an ngeihmi an kalpi tikah a process kha aa dang. A process kha aa dang bak. An tuah ning cang zong kha aa dang bak. Mah kha tikah kha zumhnak le duhnak kan ngeihmi kan van tuah tikah ningcang timi a um. Ningcang tein thil kan kalpi maw ti kha zoh a hau. Cucaah cun ralhrang hi ningcang tein mah an kalpi timi kha a hramthawk i kan chim ahcun a sau tuk lai i. Cucaah cun ralhrang an umtu ning hi tu kan zoh tikah Satan umtu ning bak a si mah hi Satan ral an si mah hi Satan cu kan doh hna ding bak a si tiin van ti u sawlaw mah kha kha a fiang colh in ka ruahmi si a sau ti chim hau lo. Cu si cun Satan nih zapi luatnak ah ka duh i hi ka duhnak le ka zumhmi hi chuah khawhnak ding caah atu hi ka tuah ṭuanmi si tiah ti ko ve hmanh sehlaw a ningcang kan zoh tikah Satan rianṭuan ningcang in a kal caah kannih kha kan duhmi si lo. Kawl nih dama and adama an ti. I ralhrang timi hi adama phunglam lo piin a kalmi an si. Hi kan nih lei hi dama kan ti i dinnak felnak le hi cu thil ṭha a si kalpi ding a si timi ningcang ṭha in thil a kalpi mi kan si caah zumhnak an ngeih cio cio ko zongah aho kan zumhnak tu hi dah kan kalpi ding a si ti kha zapi nih. hngalh a hau. I cucu zapi nih hngalh a si caah mipi zong nih an ṭanpi hna i biatak tein PDF a si ah CNA a si ah avai ah CDF a si ah ralhrang a dohmi vialte hi kan ṭanpi hna nak cu a si. Zeicahdah kan ṭanpi hna? Kan zumhmi te kha hmuh kan duh. Zeicahdah kan zumhmi te kha hmuh kan duh? Kan ram le kan miphun kan dawt tuk caah a si timi kha mah kha zumhnak le ruahchannak le dawtnak a kal ning cu a si ko. Kan zumhmi te cu teinak kan hmuh lai timi kan zumh. Mah kan ruahchanmi a si. Kan ruahchanmi kha hmuh khawhnak ding caah a sunglawi tukmi cu pakhat le pakhat daw zau tein dawt bu tein zawn i ruah bu tein kha ningcang chungah kan dihlak kan i funtom a si ahcun hi ral hi cu kan tei bak lai. Satan cu a tlu bak lai timi te kha ka hmuhmi cu a si ti kha van chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh, a nuam tuk na vun chimmi kha a ngaih a ngaih bak nuam tuk. Mipi zong a ngaih an nuam an ti cio lai ahcun a tak in zein ti lai khua he caan tampi hen kan ni lai ka pa mah zong cu kan vun kal ṭhan te lai i nang hi cu Chinmi lak hin rian na ṭuan tuk lo zong a si caan a vun chim khan a si nain kan ni Chinmi hi caan tampi ah kan vun ngei i kan ngei a ngeih lawng kan ngei kan thluak kan va phak pi rua lo ka ti kan thluak si lo kan thinlung a phak hlan khin a vaivuan kan hna hrawnghrang khan cucaah cun tu tu zan i kan i ruahmi tete he kan thluak zong ruat tuah hna sih kan thluak kan ruahmi kan tuakmi kha kan thinlung tiang zong khi va senh tuah hna sih ti kha va kua tuah hna sih ti zong kha keimah pumpak in vun in nawl vun in sawm ṭhan ka duhmi hna si tunai kha online biahalnak kha kan in promise hna caah ka vun in leh ta hna lai. Ka lehmi kha Hakha CDF North America Sport Team i ruahnak le zeite thil kal ning dihlak a si lo men lai keimah pumpak ruahnak le knowledge ka vun sorry theihmi te ka vun ka vun theih khawhmi hnih khat vun fonh in ka vun leh hna lai timi te kha bia a ka halmi na sin ah khan vun nawl ta ka duh i aho na si kha a ka halmi kha ka vun hal na min kha ka vun char ti lo i ra vun ka ngaithiam law i tunai i atu i kan vun chimmi kha Zokhua Area Organization nih maw vei ah atu i Hakha CDF ca i ting khat le thong sawm ruk hi ṭuanvo an lak dih lai ti kha na vun halmi kha si. Na vun hal dan hi keimah ka vun i fian dan in vun let ko ning law. ZAO hi keimah ka zumhnak ah Zokhua peng vialte nan i fonhmi aa fawmmi si ṭheo lai dah ka ti. I cucaah cun mah ZOA nih khan Zo ZOA chung i atu i area chung a si ca ti Zokhua Area Organization dihlak kha Zokhua area chung ummi vialte kha tahchun khua tampi nan um cu mu Zokhua peng ah khan mah vialte kha vun i fon khan ting khat le thong sawm ruk kha nan chuah lai tinak kha si i atu khan aho dah represent a tuah timi kha represent a tuah timi kha kan nih Hakha CDF North America Sport Team nih a si khawh chung kan banh khawh tawk hna organization a si lo le a bu huap in tahchun ah Senthang peng a si ahcun Senthang peng i organization bantuk a ummi kha Senthang peng chung vialte kha vun contact kho ding in khan vun contact mi an si. Kan contact khawh tawk i vun i contact mi ah khan zeingtilai a Zokhua peng in cun tingkhat le thong sawm ruk tal cu tu December thla hlan ah hin chuahpi khawh rak kan zuam piak ko ti kha vun chim kha si i cucaah cun atu represent represent an tuahmi hi nanmah tu nih khan atu i Z ZAO tu kha vun chawn chunh tuah hna law cun ZAO zong nih khan nan vun theih ko hna lai caah khan ZAO tu nih khan an vun contact te hna lai i USA hi USA kan ti te atu hin North America a si caah khan tahchunhnak ah Australia zong a si ah a si lo si le Canada zong a si ah cun Europe zong a si ah khan ti nan um cio kho men zeingtilai Zokhua area organization khan um cio kho men asinain atu i cu kanmah North America deuh kha a vun sawh ko rua ti ka ruah ca khan USA chung ummi ZAO tu nih khan tlangtla in khan a Global ZAO hei ti bantuk hna um ma um lo cu ka thei lo i kha bantuk hna in contact an in tuah hna cun phundang kha si lai i na bia kha ka vun in leh kho le leh kho lo kha ka vun i fiang lo i kei zeiti lai atu lawlaw se keimah nih ka vun tuak dan khan cun contact tuah khawhmi kha organization kan ti lai i pengtlang i hmunkhat te vun funtomnak group tu kha vun chawnh in vun contact in khati te khan kan Hakha CDF ṭhawnnak ca ding ah tiah kan banh khawh tawk kha vun i contact i vun ceihmai mi a si timi te tu kha kan leh khawh tawk siselaw ka khen dih lo sile comment dang in vun ka vai te law duh le offline zong in a dang tein vun i leh ṭhannak zong kha kan vun i zuam te lai timi te kha vun chim ta ka duh. Siseh, ka vun let kho ma dik sia chan Jacob pa a vun fiang ka lehmi kha anmah lawng man represent an tuah lai timi pawl kha ka vun theithiam cia lo ma cu ka leh khawh le leh khawh lo ka thei lo amah tu nih vun ka let ṭhan te selaw ti a ka leh khawh lo le. Ka zawn te khan elo ka hen caan ka lak te ka van ra ve ko. Atu tiang te kan zohtu kan ngaitu kan i lawm. Atu bantukin miphun ah upatmi le kan bochanmi thlarau lei zong in kan pa ti ruahmi kan tu bantuk ruahnak caan ṭha kan ngeih ca zong kan i lawm. Hika hin biahalnak tete zong kha zalong tein kan hal ko law a si khawh tawk tein kan Zabiak Lian atu ṭuanvo ngeimi CDF Halkha Sport Team of North America ṭuanvo ngeitu nih leh khawh tawk an dih hna lai. Tu nai biahaltu kha Reverend Zam Bang Mual Cin a si. Atu i Chin Evangelical Baptist Church ah senior pastor ṭuan liomi si. Anih zong hi atu lio ah active ngaimi pakhat si, kan pa pakhat si. Anih hi cu active bak a zeizong vialte a cawlcang dih. A miphun amah chungkhar tiang khan atu bantuk kan dothlennak ah active ngaimi a si. A van halmi te kha na lehmi te kha a tling deuh lo ngai ka hmuh nain nain leh khawh tawk A tling lo deuh na tuah na ruah ahcun vun ka hal chap la zei kha dah na vun na vun amah a vun translate vun ka translate piak chih ta law zeidah a tlin deuh lo nak te kha vun chim law leh khawh ka Zokhua peng khat cu ka zawn te hin tlawmpal te van active deuh in van van ceih a khan cun kan bia sau tuk lai ca atu bantuk Okay, offline tu in offline tu leh khawh kha kan zuam te hna lai. Siseh. Keimah kha Hakha CDF North America Sport Team in zeingtilai zeizong vialte a let khotu ka si lo, nawlngeitu zong ka si lo. Ka chim duhmi cu a zeingtilai keimah kaan lehmi na kha official a si tinak si loin little knowledge ka ngeihmi fonh in le thil sining vun zohchun in khan ka vun i lehmi hna si timi tu kha vun ka theihthiam piak law represent a tuah le tuah lo ti si lem lo khan a fawinak cu kan contact khawhmi tu kha kan in contact hna i mah tu in khan mah chung in khan Hakha Zokhua peng vialte kha a dangdang in a khua khua in vun i contact hna hei ti bantuk te hna kha a va um ma timi kha ka vun veimi kha si. Offline zaangfahnak tein hika lei hin hal khawh peng kan si ko timi te kha online ca sau deuh sual lai ca ma cu vial cu vun in let ko ning law. Siseh ka pa nangmah le kan vun kal chan ko lai. E, offline ha atu i online i comment zong kha si khawh chungin keimah little ke ka theihmi tete um sual cun leh khawh ka vun zuam lai timi tu kha si te ka theih dih khawh lomi tu kha cu rak ngai thiam te ti kha vun chim ṭhan ka duh i ka pa tu nai i na vun chimmi kha tu kha thlarau lei ka ti cu zeintila theology lei tu kha kan kal lem lo caah khan secular lei na vun chimmi kha atu na vun chimmi kha Bible chungah a tling dih timi kha a vun langhter ngai ka lawm taktak i zumtu kan si pek si lo pek vai ah zumhnak a nei dih kan timi kha cu ruang cun Bible nih hin fiang te a kan chimh ti hi a vun na vun fianter chinmi kha minung kan si cang hnu ahcun a hmun zungzal mi thil pathum kha kan ngeih peng ti kha Bible zong ah zumtu zong ah zumlotu zong ah a vun langhter ngai i na cungah lawmhnak tampi kan ngei i atu ah khan kan vun chim cang bantuk khan vun pe ko usih law atu hin an zumhnak kha atu kha Hakha CDF ka focus le Hakha CDF ka ti fatin te kha Rungtlang a si Hakha CDF kha ti ko i Hakha timi kha nan phiuh lai i nanmah le vei ceu kha nan vun i cat ko lai ti a fawi tu lio i ram dothlennak ca i an zumhnak heh ti a kalpi cuahmah mi hna hi ruahchannak an neihmi cu pakhatnak teinak kan tei hrimhrim lai, tei zong kan hau timi kha an i ruahchanmi kha si tiah atu nai kan vun chim cang bantuk khan cu bantuk rualrual khan cu an zumhnak kha an tuahmi kha ti ko an tuahmi kha zei bantuk khi zeitilah ruahchannak kan ngeih chim cu ramdang i ummi support team pawl kan si timi te kha a kan lang mipi zong cu vun theihter chih zong kha ka vun duh i cucu a kan ruahchan tukmi kan a kan bawmh lai he tiah kan ṭanpi lai ti an kan ruahchan cuahmah lio ko i a cheukhat hna nih i theihter lo i a ummi hna zong hi kan um sual lai ti zong hi phan hin a um. Atu tiang ahcun um zong kan um hraw lai lo ti zong hi zumhnak keimah pumpak cun ka ngei. Cu a kan ruahchanmi kan nih nihin zeitluk in dah ṭan kan lak a hauh timi te kha zeiti lai nangmah secular le a si ko caah atu ka cu kan hei char duhnak tu kha cu ruahchannak le zumhnak pawl kha ka vun char duh chihnak kha si. Cu a kan ruahchan tukmi an kan bawmh lai i ti ruahchan ngai in bochan ngai in an kan cuanhmi kan si lio i kan rak ṭan lem lo sual a si cun zeitluk in dah an khi zeitluk in dah kan sual sual mah si hnga zeitin na si ti kha mah te kha ka vun in hal duh na vun theithiam ma dik ka pa. Oh, ka theithiam. Minung hi mah lawng in a nung khomi kan si lo. Mirang nih no man is an island tiah an ti. Mah lawng in nun phung si lo. Cucaah cun zatlang nun hi ra hrawm bak si, duh zong ah i hrawm si, duh lo zong ah i hrawm si minung cu. Ah, kamah lawng pin sate ka va tuan ko lai, phungci ka va tuan lai, tlang cung ah ka va um ko lai a timi zong khi zatlang an i hrawm. A nun an nung kho lai lo hna, anmah lawng a phung zong si lo ma. Sadu an timi hna pawl khi Hindu biaknak ah sadu timi hna pawl khi rawl zong pek a hau lo, zeihmanh hau ti lo, anmah duh in a va nungmi hna an um ve. Ti kha bantuk dah ti lo cu mah lawng i a nungmi minung timi cu um phung a si lo. Zatlang nun hi community life hi i hrawm phung bak a si. Cu ahcun minung cu kan dihlak zumhnak kan ngeih hlo lem, ruahchannak kan ngeih hlo lem i dawtnak kan ngeih hlo lem, dawtnak a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo, zumhnak ngei lomi pakhat kan um lo, ruahchannak ngei lomi pakhat hmanh kan um lo, kan ngeih hlo lem. Makha a ngeimi vialte i kan zumhnak cu thil ṭhalo kan doh tikah hi thil ṭhalo hi kan tei lai tiah kan zumh. Cun kan ra ruahchanmi cu kan tei tikah hin hi ral hi a lo lai i kannih cu duhdim te nunnak in kan nung lai ti kan ra ruahchan. Pakhat lawng nih ruahchan mi si lo hi, mi zapi nih ruahchan mi si. Mah kha kan i hrawm dih. Cu si caah cun mah kha kan i hrawm mi chungah khan khatlei ah Satan ral kan timi Adam ah lei a ummi hna ral kan tuk tikah khakha tei a hau i teinak dingah zeidah kan hauh timi kha kan zapi te nih kan zumhnak chungah siseh, kan ruahchannak chungah siseh, kan tuahṭuannak a process chungah siseh, kan ra hrawm dih ma kha kan i hrawm dih kan dihlak in. Keimah lawng nih na ti ahcun, keimah lawng nih a ti ahcun teinak cu a hmu kho hrimhrim lai lo, a hla tuk. Halkha CDF ti Halkha area Zokhua Senthang Mae anmah Halkha khuachung kha vialte kha hmunkhat i kan i komh khawh lawnglawng ah Halkha khuapi khi kan runven khawh lai. Hmun hmunkhat i kan i komh i kan tuk lawnglawng ah kan i ruahchanmi kha a phi chuak lakin kan hmuh khawh lai, kan tlinh khawh lai. Khakha Halkha area CDF min lawnglawng in kan chimmi mu. A si lo. A si lo. Kanmah bantuk tein zumhnak le ruahchannak aa khat a ngeimi hna hi Kawlram ah an tampi. Kha vialte kha kan hawi an si. Halkha Halkha khualipi kan run lai, Halkha chung ummi vialte zong kan run lai hna i ralhrang kut i kan luatter hna lai ti kan ti tik ah. Halkha area dihlak kan i komh bantuk te khan ralhrang a duh lomi vialte hi Satan ral a tumi vialte hmun dangdang i a ummi CDF PDF pawl zong nih an rak kan ṭanpi ve a hau. Kanmah zong nih cu bantuk kan va ṭanpi ve hna a hau. Kha cuti cun a si i Laitlang i a ummi vialte hna cu mit hmuh kut tok bak in a herh ahcun hreitlung nam tong ralak zau in atu hi hreitlung hreitlung nam tong in rak an tuk ko cu ngai ngai ahcun thi kon in rak an tuk ko cu ruatu u khatiang kha sin ha kan ni ta Canada, USA, Australia ram dang dang i a ummi hna hi ta anmah bantuk cun thi kon ralak zang kan va tuk kho maw tuk kho lo a America meithal tha tha um ko Kawlram a phami kuan in tak ka kah lai hna. Kha zong kha kan tuah khomi a si hoi lo tikah kan tuah khomi zeidah um? Bible ca chungah na kut chungah zeidah a um timi kha um cu. Na kut chungah ṭianṭhut a um ti, aw mah ṭianṭhut te kha na hman lai a ti. Pathian nih ṭianṭhut te kha thluachuah a pek i ṭhawnnak a pek tikah ṭianṭhut pi nih miphun luatnak thil ṭha ṭha a tuah ko bantuk te khan atu Australia, Canada, America, Europe ummi hna na kut chungah zeidah um? Zoka pengmi hna, Senthang pengmi hna, Me pengmi hna, Halkha khualum, Halkha chung i a chuak a keumi hna. Atu ah America an um, Australia, Europe, Canada, ram ṭha ṭha na um. Cawhnuk la quality a luatnak hmun ah na ṭhu, duhdim tein na um, mitku thaw tein na it. Na kut chungah zeidah um? Na kut chungah hriamnam tampi um. Hi na kut chung i a ummi na ngeihmi tangka te hi na kut chungah ummi cu tangka a si tangka na hmuh khawh mah tangka te kha na ṭianṭhunh cu si Pathian hi tangka te hi thluachuah pe law miphun luatnak ca ser ko tiah thlacam bu tein pia khat te na pek zongah dollar pakhat te na pek zongah miphun pi luatnak ah Pathian nih thluachuah a pek ko. Mah kha kha Bible i a um ning ni kan zoh tikah siannak te he na ruahchanmi te kha mah, mah te nih hin va tlinh ko seh ti zumhnak le duhnak lungthin he thlacam bu te na pek a si ahcun Pathian nih a karhter i miphun pi luatnak si ko. Numei nu nih pia hnih te a pekmi kha a tam bik a pe a ti a sullam cu lungthin dih umnak ten pekmi kha si. Dollar za khan na van a chuah i a a tam pah ko ai ma cu cu ka pek a tam pah ko ti i ngaihchih pungsan nih na pekmi nak in dollar pahra te hihi miphun luatnak ca Pathian thluachuah pe ko ti thlacam bu te na pekmi kha na dollar zakhat nakin let tampi in Pathian a karhter khomi cu dollar pahra te kha si. Oh, ka ti te khan kan ti i kan ruahchanmi ah kan i hrawm, kan zumhnak zong kan i hrawm i kan kut chung a ummi kan ngaihchiahmi te tangka te zong kha kan hoi hrawm kho hna a si ahcun Laitlang i Laimi luatnak caah, Lairam luatnak caah, Kawlmi luatnak caah, Kawlram luatnak caah ti i thil kan tuahmi te kha Pathian nih thluachuah a pek lai i cucaah cun zumhnak le ruahchannak kan ngeihmi luatnak, zalonnak, duhdim nunnak vialte zong hi ro ṭha bik in Pathian nih kan caah a kan chiahpiak ko dah kaw. Nan lung ṭul hlah na ngeihmi te kha siannak in pe ko mah kha kha dawtnak timi cu si. Patuk na duh ve ko na va kal kho lo caah kamah kal can ah tiah tangka te na pekmi kha mah kha kha Pathian nih thluachuah a pek i mah kha kha thil tampi minung luatnak caah a tuah khomi a si timi te kha hngal cio ko u tiah forhfial ka can duh hna. Halkha peng Halkha area chung ummi paohpaoh Senthang nan siah Zokhua nan siah Mae nan siah Hakha nan siah ma khate ka rak hngalh u law atu i tlang tlang an aunak chung te ah hin a tlawm tam te hlah u siannak ten thlacam bu ten pe u law thil a tampi aa thlengmi nan hmuh ko lai timi te kha thapek zong ka can duh hna timi von chim ka duh. Siseh kan i lawm tuk. Bia ngaih hi a nuam ngai ka ti. Na Vai ah online a zohmi zong a ngaih nuam an ti cio ṭheo lai. Cun kan nih hi kan chim lengmang bantukin network kha a kau lem lo i a ngaih a ngaitu zong kha online i atu i stream lio te hna cu a tam tuk lo nain offline tete a va um hnu zong khan rak ngaih cio ṭheo i a ngaimi ca thazaang tampi atu lio ngaimi siseh a rak ngai te dingmi ca zong ah thazaang tampi um ṭheo lai ti kha keimah pumpak zong zumhnak an nei. Atu nai i ka hram domh lio ka vun chim cang bantuk atu lio te hi kan nih Hakha hi kan i tu ngai zei ruang ti cun ati mithlei kha rak hrawhnak a chan tu kha cu a ruang tu kha cu va chim len zong kha a hau lo i a rak rawhnak a ruang kha cu makha a rawhmi te nih khan zeimawzat zei lai khi ka le a chunglei chin va luhnak ca ding khan lam zong kha zei ti lai a vun onh lo deuh ngai mi a khan ruah cio theih dih mi kha va si ko. Cucaah khan atu lio kha hlei te kha timit hlei te kha kan remh lai an ti ruang khan remh lo ding kha kan nih lei nih khan cun a duh a si caah khan remh lo ding in khan he tiah remh caan a si rih lo. Cucaah cun remh hlah khua ram ṭhat tikah ti mithlei hna cu mit ṭhep lo ah remh khawh si ko lai timi zumhnak ha khan vun khen kham kha a si. Cu ruangah cun he te i kah thluahmah si. Atu lio ah hin kan chim lengmang Hakha CDF kan timi zong kha Hakha CDF lawng um kho lo. CNA kan timi zong kha mah lawng um kho lo. Tunai a vun chimmi ka pa chim bantuk khan pakhat le pakhat kan lung aa rual hau ti bantuk in khan tu zong kha khi a pawngkam i aa naih cemmi pawl aa naih deuhmi papaoh nih khan cun Hakha lei zong kha rak zuat hnawh kan si ko timi te zong kha online vun theihnak ding khan kan hnu lei zong kan chim cang ko i vun chim nolh ṭhan ka duh i i zuat hnawh hna sih, cangrual hna sih. Cun a herh a herh ning khan kan in ṭanpi hna le tu lio kan nih Hakha biatak tein kan puicimh lio bantuk khan le heh tiah ral a doh lio si caah khan phunphun zong in chanbaunak te zong kan neih caah cu hlan zong ah rak i ṭanpi lengmang tu hmai le zong ah pakhat le pakhat i ṭanpi lengmang hna sih timi te zong kha karlak ah vun chim chih kha ka duh chap i cu lio ah cun kan biak Pathian hi zei lai a dikmi Pathian a si caah khan a dik lomi kan dohnak ah hin cun an kan Pathian nih hin a kan telpi ko rua ti hi keimah pumpang ka zumhnak hi si. I cu cu zei hadah ka vun chim duh tiah cun mah cu te cu na vun ka peh piak te lai i Pathian nih hin thawngpa khan an rel cio lai. Rungtlang in khin khuazei paoh phan khomi kan ti lai cu meithal an neih ti si cu ti ral lo kap nih khan tu cu zei lai hriam ngan pipi hna khan zun 15 zun hra zun thum an kan thlak lengmang ti si, rungtlang tin an kan kah lengmang ti si. Cu bu ah cun hin ni tiang he Pathian nih a kan dawt. Kanmah he pakhat hmanh aa hliamkhuaimi hi kan um lo rih ah keimah i knowledge ka ngeih tawk ti lai cu ka theih tawk ah i cucu cu Pathian nih a kan ṭanpi a si lo ah zeidah si hnga? Cun Pathian nih a kan ṭanpi hrimhrim ko timi hi nangmah pumpak in ka pa nih vun kan vun kan pehton piak chap ṭhan law ka hei ti duhnak kha si. A dik lomi kan dohnak Pathian nih Bible chung zong na duh le hei kan lak piak ko la silo zong ah vawlei lei hoih sawsawh zong in a dikmi le dik lomi ah khan atu tan hna hi tluk i kan i khawnden lomi hna Pathian ṭanpinak si ko hnga lo maw? Kanmah kan thiamnak rumro zong cu a si lem hnga maw timi te kha a cheukhat nih Pathian nih uktu bawi cu doh hna hlah ti bantuk tete zong um me cu e kha ti bantuk tete zong kha tampi kha a phunphun chim cio si ca cu kong te ha cun vun kan tui piak ta law vun kan ruah ṭhan ta law ti ka duh ko. Kha lawmhnak taktak a si mah cucu. Pathian ṭanpinak, Pathian umpinak, Pathian bawmhnak timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung i rian a rak ṭuan lio hrimhrim ah khan a langmi a tampi um. Cun Pathian pumpak hrimhrim vawlei zeizong vialte vanrang toi thil vialte a von ser dih hnuah minung a kan dawt i minung a kan bawmhnak ruangah amah pumpak a holh in a chuak i bawmhnak a sermi um bantukin a sermi thil kha a hman i bawmhnak a chuahpimi zong um. Miphun dang kha a hman hna i bawmhnak a chuahpimi zong um. A herh ahcun zum lotu hrimhrim kha a hman i luatnak a pekmi hna um. Akha Cyrus siangpahrang kha zum lotu bak nak ko si cu ai. Zum lotu bak kha ka Pathian nih a hman i miphun a luatter ko kha. Cu bantuk cu Pathian nih thil a tuah khawh dihmi a si timi kha Bible ca chung kan hmuhmi lawnglawng kha ka van chim mu. Cu lawng hmanh a si lo. Pathian bawmhnak cu. Nangmah bawmh dingah ka vancungmi kha ka thlah hna lai i na ke le lungtum aa chuk sualnak hnga lo an kut tein an nin domh lai timi te kha Salm 91 chung kan hmuh ko cu. Herh cang. Sermi thil zong a thlah lo. Minung dang zong a thlah lo. Herh tuk cang ti cun a vancungmi bak kha a ron thlah i luatnak a kan pek. Mah kha tiang kha Pathian bawmhnak si. Cucaah cun zumhnak zumhmi cu Pathian a si. Kan zumhnak cu Pathian nih teinak kan pek lai tiah kan zumhnak a si. Cu kan zumhnak cu kan i ruahchanmi cu a si. Atu i kan tuah cuahmahmi cu kan zumhnak le kan i ruahchanmi a phi a chuah khawh nakhnga tiah kan tuah cuahmahmi kan cawl cuahmahmi hi a si. Mah ah hin Pathian aa tel lo maw? Kan cawl cuahmah hi kanmah lawng ma kan cawl. Keimah lawng ka si lo ti ka hngal ko. Keimah lawng ka si lo ti ka hngal ko. Zumtu cu a zei kan tuah paoh ah mit hmuh loin kan pawngte i a kan umpitu a um zungzal timi kha rong hngal ko. Rawl na ei zongah an eipitu um. Na thin zongah kha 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 luan lai ci lo ti an chimhringtu na pawngte a um ko kha. Unseen guest an ti. Hmuh khawh lomi khualtlung dok na ngeih zungzal cu maka kha Pathian umpinak thiang thlarau in Pathian nih a can zauh ko dah kaw. God is watching you. God is watching you. Pathian nih an zoh tikah hin lungkua chungah kaa thup a ka hmuh lai lo te hlah. Pathian hmuh khawh dih. Rili tangah ka lut i a ka hmuh kho lai lo te hlah. Hmuh khawh dih. Salm 139 khi zoh u law. Pathian thlarau nih a hmuh khawh lomi hmun pakhat ah um lo hi. Van na kai zongah Pathian um, ritang na rum zongah Pathian um, a khui kan um paoh ah naa thup kho lo ti kha hngal ko. Cucaah cun atu hi bantuk i mi zapi luatnak, mi zapi ṭhatnak ca thil ṭha na tuahmi ah hin Pathian thlarau nih aan ṭanpi zungzal ko timi kha fiang tein kan hmuhmi a si caah mah khakha Bible history chung zongah a tampi kan hmuh. Minung cawlcanghnak chung hrimhrim ah a tampi kan hmuh. Nihin ni tiang ah Pathian thlarau a kan ṭanpi, Pathian thlarau nih a kan bawmh, a kan umpi ko ti an chimmi a tampi kan hmuh. Cucaah cun kannih hi ṭhatnak caah, dinfelnak caah, duhdimnak caah, luatnak caah, zalonnak caah thil ṭha kan tuahmi ah hin Pathian thlarau a tel zungzal. Cu thil ṭha kan tuahnak khat lei kap in against a rak kan tuahmi hna Satan lei kap in thil an tuahmi paoh hi kanmah nih va tuah lengmang hau loin kuan an rok thlak sinah khin kuan cu kheng loin ramlak sawsawh a va tla i a va puak ko tim khi tampi um ko lai. Khaman tu Pathian nih tuahmi si. Kan hnu lei ah Cawbuk ah helicopter a tla i farkung farkung ah khan aa chu i a tla ti saka farkung bak bak kha minung a kan khamtu miphun a kan khamtu na si tiah thangthat ding a si tiah an tialmi ka hmuh bal i kha zong kha A salo te nan ti kho lai lo cu makhat khan si cu umtu ning cu. Cu bantuk cun cu bantuk cun vanlawng in kan va kah cang lai hna ti a ra hna selaw an kah hlan ah an vanlawng cu a tla ko lai cu. A kha frost timi kha zei kan ti len dah chim chim an ti ma cu he tlang a zel i khua khua lang lo motor a mat mong kho ton lo kha ma kha var hrawng kha u kha bantuk chim nih a van zel ahcun a zei khati man var lo a tlak lo awk ṭhalo mi si u khati khati kan khatiang khan Pathian nih khua caan mangin Pathian nih a kan khamh lai. Pathian nih ruah ruahpi zong a surter lai i an kal kho ti lai lo kan ral pawl kha an tang ko lai cu kha bantuk kha Bible chalun chung i Israel mi hna Kanaan ram an kal lio i ral an tuk zongah kha bantuk te khan Pathian a bawmhnak hna tampi a um cu. Kanmah lei tu nih i ralrin ding cu Pathian a lung kan ton lo sual dah ra Pathian a ngaih kan chiatter sual dah ra ti te kha kan i ralrin ding a si. Hi Pathian ṭihzahnak he Pathian thlarau nih a ka umpi ko caah teinak ka ruahchanmi cu ka hmuh bak lai. Ka hmuh bak lai ti kan minung kan si caah teinak hmuh kha atu bak khan hmuh kan duh. Pathian laksawng kan i ruahchanmi kha atu bak ah hmuh kan duh. Mu. Salm chungah kan hmuhmi cu tlang khi ka hoi chawnh hna i khuazei dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa Pathian sinin a ra lai. Van le vawlei a sertu Pathian sinin a ra lai timi kan hmuh cu. Bawmhnak cu Pathian sin a ra lai ti kha kan hngalh. A zum zong kan zum fawn. Sihmanhsehlaw minung kan si caah kha bawmhnak kha Pathian caan chungah a ra dingmi a si i kanmah caan chungah ratter kan duh tawn ma kha te kha kan palhnak si. Minung minung ma kha kha zei kan ti le loba mu minung cu loba kan ngeih caah kan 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 duh hi a tum tuk caah Pathian nih a kan pek lai i Pathian caan ah kha a tling lai. Pathian caan timi hi a hnu tuk bal lo, a tuan tuk bal lo. Pathian thluachuah a kan pek ning zong hi a hnu tuk bal lo, a tuan tuk bal lo. Pathian bawmhnak he mah ti khan a rami a si. Tikah kanmah minung kan sinak nih i siter le tlinter kan duhmi kha kanmah caan chung te ah tiah kan rak ti tawnmi te kan rak palmi si. Kan hngah khawh tawn lomi te kha patience tein kha ma oh lungsau tein hngak ko. Ca cun nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u harnak nan ton tik ah lungsau thinfuar te thinfual tein um law thla cam zungzal u tiah Bible ca chungah kan hmuh ko cu. Si. I cu ca cun kan nih hi lungsau thinfual te um kha kan i harh tawn mak tek a poi mi si. Atu zong Halkha CDF pawl zong hiti thil ṭha nan tuah le atu nan i tu cuahmah ko mu. Kha tikah hin harnak tampi nan ing lai. Lungsau thinfual tein um law nan i ruahchanmi kha dong hrimhrim hlah seh. Nan zumhnak kha zum peng ko u kan hmuh bak lai timi kha ruat law lungsau thinfual tein harnak a vong tlun zongah in khawh kha i zuam law Pathian a caan chungah atu i keimah nih ka duhnak a let tampi in a ṭhami Pathian nih a kan pek lai ti ruahchannak he cawl khawh ciahmah kha i zuam ko u. Vanlawng in a ra lai hna e ti zong kha ti hlah u. Pathian nih vanlawng pi zong kha a rawhter i a tla hlo ko cu. An kuan zong cu a va tla lai a puak lo e ti zong a si kho ko cu. Ti bantuk hna kha a tampi a um ko. Pathian bawmhnak lam a tampi a um ko. Cucaah cun Pathian nih a kut bak kha a run thlak i a kut bak in hitin a kan hruai i a kan kalpi lo ti kha kannih kan zumhnak si hlah seh. Pathian cu kan hmuh lomi Thiang Thlarau in a kan kalpi i kanmah caah a ṭha ding paohpaoh kha amah caan chung te ah a kan tuahpiak i amah caan cu a hnu tuk bal lo. Pathian caan chungah hin minung kan duhnak kan von luhter tikah ka duh ning in thil a kal lo timi a tampi um khi tikah Pathian kan sualter. Pathian kha sual kan puh tawn. Pathian kha ah mati mati cun sia Pathian a kan zum ti lai lo a ka mah hi mah mah chungah cun na tlinter lo caah tiah kan ti pang tawn cu. Si si. I mah kha kha Vai history chung zongah a tampi kan hmuhmi um cang cu. Pathian nih kan nunnak ah thil ṭha tampi a hmuh chungmi a um i kha chung i luh ding ca kha bantuk ah cang cu. Sadhu Sundar Singh kha a nu nih a thih tak i Pathian mah kha te kan Pathian a hawl ko cu. Ya Pathian kan hi tuk i vai hi na lak tiah Hindu Pathian sinah thla a cam i ah pakhat mat kha a duh ning in thil a kal ti lo kha ruat ka wo. Ka nu he tonnak um maw? Ka nu he kan i tong ṭhan lai maw? Hindu Pathian hna ka chim tu tiah thla cam lengmang i hohmanh nih an chim kho lo tikah Pathian hna lakah a nung Pathian na um a si si ahcun atu ah ka chim. Cu lo ahcun kan inn hmai ah tlanglawng a ra lai i mah ahcun vai ah tlanglawng ke par ah thir par ah ka lu ka chiah lai i tlanglawng nih ka rel that seh tiah dawk aw thla a cam i a nung Pathian dawh mah cun ra phuang aw a ti mah cun dawk aw Jesuh cu a hmuh cu kan Bawipa Jesuh hi a nung cu aw kha kha ruat u law Sadhu Sundar Singh nih a duh lo ngaingai mi ka nu hi thi hlah seh ti a duh lo ngaingai mi a nu a thih tikah Hindu pathian dihlak kha mu ziah ka nu cu nan thih ter kha ka nu he tonnak um maw ka chim u a ti kha kha ti khan a ti ko cu cu bantuk cun atu zong ral kan tuk tikah ziah atu tiang me ang hlai hi kan tai hlei lo tiah Pathian kha complain a tuahmi kan tampi lai. Pathian nih kan ca a ṭha deuhmi caan kha dakaw a ngaih cu. Hi mah cu si caah cun Pathian a caan chungah thil cu aa rem a ṭha atu kan nunnak i a let tampi a ṭhami kha Pathian nih a kan chiahpiak timi te kha i ruahchan chih ko usih law kalpi chih usih. Timit hlei te hna nan rak hrawhmi kha very good ṭha tuk. Var hlei mat ki hrawh awk si ka ti. Oh. I lam a pi ahcun um cang a lo cang cu. Tikah Vaya tiva cong an hrawn lai i ramtang an ara lai na Laimi kan ca cu na sakhan bo cio pei si cang cu ma kha cu sakhan bo an rak bo si lai na ka kha ka tiang kha si cu ma ca cu atu i var hlei an hrawmi te na kha kai cu okay kan ha tla tuk vaya accessibility ralhrang an kal khawhnak lam paoh cu hrawk dih Vietnam i an ral tuk ning pungsan hmanh kha a si khawh ahcun Laimi nih tuah usala kan Lairam cu him ko lai cu. Kan tei ko lai hna cu. Khatiang kha kei ka duhmi a si i. Cucaah cun Kawl nih sandah sawn ti, sandah ting ma sawn e. Pathian duhnak tu te kha, Pathian duhnak tu te kha vun khan mu. Phia te khi a lu ko vun khan ba. ဘုရားသခင်ရဲ့သူ့ရဲ့အချိန်မှာပဲကျွန်တော်တို့အတွက်အကောင်းဆုံးဆုလက်ကိုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်တိခဘောkan chim tak mu i kha kha kan si caah CDF pawl zong harnak tampi nan ing ko lai harnak nan in mi kha laksawng ṭha ṭha hmuhnak ding caah a si timi te kha hngal ko u. John F. Kennedy kha American pawl thlapa cungah kan kai lai tiah rak sawm hna lio ah khan kan thil tuah hngami hi a man a fak tuk lai a ti. Paisa a tam tuk a dih lai a ti. A har zong a har tuk lai a ti. Sihmanhsehlaw tuah kan i zuam ko lai. Hi kan tuah lio ah hin aa tel duh lomi hna nan um ahcun nan bia tam hlah seh. Zai hlah u. Dai te tu khan rak kan um piak ko law lungtho mi kan tuah lai tiah thlapa kai ding ca khan a rak sawm hna i a har lai a ti a man a fak lai a ti sihmanhsehlaw kan hmuh hngami laksawng hi a ho hmanh nih a tan tah khawh a ti ti lomi a ngan tukmi laksawng lo kan hmu lai cu tiah John F Kennedy nih khan a rak forh hna cu rak forh hna okay an kai ko to ma Apollo 11 an kai Apollo si kha 69 an rak phak kha mah kha ti khan thlapa cung an kai ko cu 63 lio ah mah kha kha rak chim mi si ko mah kha 69 ah cun an phak ko cu American thlapa cung ah maw o kha bantuk te kha a si ko cu ca cun Halkha CDF zong kha mipi zong nih he tiah complain a tuah a zaipi mi nan um sual lai maw? Na paisa dollar pakhat pek ding ah khan zai zai ding si lo zai hrimhrim hlah. Na pek cun pe bak ko. Na pek kho lo zong ah khan zai fawn hlah. Dai tein um ko law a tuahmi nih an tuah ko lai i teinak kan hmuh tikah kan laksawng nganpi mi kha nihin in na tuah lo ruangah hrawm lo in kan in um lai ti kan in hrawm ṭhiamṭhiam ko lai. Hrawm duk si ve ṭhiamṭhiam ko na pek lo zong kan in hrawm ko lai. Cun na dollar ka siam ko pe ko. Na pek khawh lio si cu pe ko. Pathian bawmhnak timi cu khati khan a ra ko lai mi si caah ral ralhrang raltuknak chung i a ummi fale nau zong zeitik hmanh ah nan lungdong hlah u. Lungsau thinfual tein um u. Harnak nan ton tikah lungsau thinfual tein um u. Thla cam zungzal u a ti. Nan ruah nan ruahchannak thawng khan nan tha nuam u. Nan ruahchanmi cu kan tei lai i zalonnak kan hmuh lai timi khan nan ruahchanmi si kan ruahchanmi si cu makhan te nih khan lawmhnak kan pek lai cu. Cucaah cun bawmtu kan ngei ko ti van kha cau pah u van nan cauh pah lo ahcun bawmtu Pathian um ti kha nan philh sual lai. Ral nan tuk pah zongah van kha cau la aw Pathian van ti tau la chaih hna u. Mah ti khan a si lai in nan ralpa cu kah hau loin lung zong kha a van ra phe lai i ṭen pang a tla lai ka a thi ko lai cu. Tiang kha Pathian nih thil a tuah khawhmi si timi te mu Pathian bawmhnak kong ah khan a sau nawn tein van chim ka duh. Vaya nan ka hot sak ti lai cu. Si si a tu kha cu vaya tlawmpal te ka zan dang ka chim tawn mi cu zei si tiah cun meiphu topa in lai lei in meiphu kan topa biasawng tlor bantuk le veiphun zong in khan vun chim ko zalong tein ti kha ka chim tawn mi kha si. Minung cu kan chim cheu cu thil ṭha kan chim ko rua ti lio zong khan thil ṭhalo a ruatmi zong cu um sual zong cu rak um ṭheo i na vun chimmi ah khan nan thawh lo ruang nan nan thawh lo ruang nan ti lo ruang kan in hrawm hna lai lo ti cu a si lo kan in hrawmh ṭhiamṭhiam ko hna lai nain thawh dingmi caan ṭan dingmi caan nan ngaih lio te tun rak ṭang u na timi te kha ka duh ngai e. Cucu zein ti lai caan kan ngaih lio opportunity kan ngaih lio i kan ṭanmi te kha biapi ngaimi si timi te zong kha tlawmpal te na chimmi tampi la vun char chap ta ka duh e. Mah bantuk highlight na vun kan tuah piam hi kan i lawm tuk timi te vun chim ka duh e. A donghnak le kal ko si a chan cu na ba zong na ba le na birthday zong si kum sawm si le kum hnih ahcun chim ko sila a no nal cem bak na si na no taktak na hmai he vei ah atu lio cu online cun ṭamhnak cu ṭamhnak zual vai he a pawng e ṭamhnak hoi hna he zei bantuk dah na hman ti hoi hna nin hal lai ti ka phang pai cu bantuk zong cu ṭamhnak phunphai hna na hman sual cun cu zong cu vun kan chim ti la e a donghnak le kan va kal pah ko lai e a zei si zong ah Bible chungah vei ah a cacang cu ka vun thei thei phungthluk chungah si ko rua ka ti e a cang kha ka vun chingchiah ti lo miphun lianngantertu cu dinnak a si timi te ah khan atu lio kan dirhmun he pehtlai in tangka lut a chuak zong a tam cun a lu a chuah zong cu a tam hau zei ruang cu kan herh lio a si caah le kan sining pi nih a vun nanh lio a si caah khan tu ah dinfelnak kong he pehtlai in miphun hi kan miphun hi kan Chin miphunpi hi siloah kan Kawlram miphunpi kan ti lai maw hi hi kan lianngan khawhnak hnga ca nih cu dinnak a si caah timi kong he pehtlai in kan dothlennak kong ah tu ah hin mi cheukhat hna cu kan i zum lo asinain kan i zumh ah khan thil dik a si zong ah si lo zong ah kanmah pumpak hrimhrim nih kan nunnak ah dinnak a herh zia te kha vun vun kan chimpiak lo cunin atu ah hin kan nih Hakha kha ka vun chim cang bantukin khan a zawfakmi tete zong kan um ruah cu cia lo a sur cua lo a sur i a zawfak tete zong kan um an re zong a them ba ngai pakhat an i lio hin pakhat nih hngah piak khi haumi ral dirhmun an dir lio kha si i Hakha i doh atu i i doh cuahmah nak hin anmah kanmah Hakha CDF lawng si loin a dangdang zong kan unau a neih deuhmi pawl le cun CNA zong kha an um len. Hi cucu cu thlacamnak hi Pathian lawnglawng hi teinak petu a si timi kha kan theih dih ko caah khan le Damnak tlamtling zong kha tlamtlinnak dihlak a ngeitu cu Pathian sin a um caah cucu cu dinnak kong te cu dinnak te kha i tlaih in kar kan hlan a herhnak te kha vun kan chimpiak law cunin zeiti lai a donghnak tu kha kannih cu zumtu kan si bantukin kan ralkap ca zong kan ram ca zongah thlacam in hmailei kan kar hlannak kan i ṭhithruainak zongah Pathian kut cungah a piak ding ka vun sawm ṭhan te lai i dinnak tlaih bu tein kar kan hlan a hauhnak kong tu kha zaangfahnak tein vun kan ruah ṭhan kho law timi te kha vun vun in nawl ṭhan ta ka duh ko. Si a phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 ahcun dinnak cu miphun a lianngantertu a si timi kha kan hmuhmi a si. Si dinfel lo ahcun miphun cu chim hlah law chungkhar mat chungkhar cu chim hlah pumpak nunnak hmat ah hin a rawk dinfel lo paohpaoh cu a rawk. Kan dinfel lo ruangah zeidah ka rawhnak zeihmanh ka sungmi um ṭung lo tiah nan ka ti men lai. Asinain na dinfel lo ruangah Mirang nih conscience an ti. Na chung i a ummi na nunnak te nih khan nangmah kha an ṭhih lengmang. Nangmah te kha an ṭhih lengmang kha e, na lih kha e, kha e, kha na fel lo hi e, na din lo hi e, na fir hi e. Hohmanh an ka hngal lo mang te na timi te kha na chungah hngaltu a rak um i mah te nih kha an ṭhih lengmang mah kha na sung tuk. Na sung tuk mah kha kha. Cucaah cun din fel lo ahcun pumpak nunnak in, chungkhar nunnak in, khua nunnak in, peng nunnak in, ram nunnak in, miphun nunnak tiang mah kha kha a zapi te kha a hrawh dih timi kha rong hal ko a si. Atu cu ral tuk lio si kaw. Israel miphun ral an rak tuk lio kha ruat tuk law. Akhan an timi pa kha a dinfel lo i a sui le ngun ral nih an ngeihmi von i lak cu aw a miak tuk he te a von i lak ruangah ral an sung ko kha a dinfel lo ruangah pakhat a dinfel lo ruangah ral an sung ko cu kha bantuk te zong kha Bible tuanbia chungah kan hmuhmi a um cang. Cucaah cun ṭhatnak duh ah ral a tumi hna fanau nan dihlak cu nan nunzia zongah dingfel tein nun i zuam law nan biachim zongah lih kha chim lo tein um i zuam law nan tuah khawhmi chung te tu ah fel tein tuah i zuam u. Nan tuah khawh lomi kha a tuah khotu hna sinah thawng thawng kha phanhter i zuam u. Khati khan kannih cu kan nun awk hrimhrim a si. Halkha CDF pawl, fale nau pawl dingfel tein ralhrang he Satan ral he dinnak in doh khawh i zuam u. Dinnak lei paoh ah Pathian a ṭang i Pathian a ṭannak lei paoh ah teinak a um. Zeitintiah Pathian cu teinak a si tiah kan hmuhmi si. Hi cucaah cun dingfel tein nan um si ahcun nangmah in a thawk lai i na chungkhar in, na khua in, na ram in, na peng in, na miphun in luatnak teinak nan hmuh hrimhrim lai timi te kha ka hmuhmi a si. Atu hin zoh la ralhrang lei pawl cu inn an an duh tawk in damiah an tlaih hna, an fir hna, an sui, an ngun, an zei paoh kha an va lak i an lak hnu in inn zong an duah tak beh. Mah kha ruat law mah kha hrimhrim an tuahsernak nan hmuhmi nih khan hi hna cu an sung lai ni a phan cang ti kha hngal ko u. Kha kha Cathiang chung zong a ummi a si cu. Cucaah cun kannih Halkha CDF pawl hi cu dingfel tein ralhrang hi tei khawh i zuam u sih law cu nih cun lianngan sunparnak a kan pek lai i lianngan sunparnak kan hmuh tik zongah ziah kan si lo maw Halkha CDF pei kan si cu ti i porhlaw hoi hlah u mah khakha. Minung cu kan pil tawn i kan i porhlaw hoi tawn cu. Mah a poi hoi. Cucaah cun dinfelnak le toidornak he Pathian ṭihzah bu tein ralhrang hi doh ciahmah ko u law nan hriamnam nan hmanmi kha Pathian nih ṭhawnnak a pek ahcun miphun luatnak a si ko lai dah kaw. Moses le Aaron a ṭiangṭhunh te kha Pathian nih thluachuah a pek i miphunpi an luat i a har ngaingaimi rili senpi hmanh kha lam a si ko i lamkal in an kalnak ko kha khatiang kha si. Lungchung hmanh in ti a chuak i minung nunnak ti a ra ko kha. O Pathian aa tel ahcun kha ti khan a si caah Halkha CDF fale nau hna nan tha chia hlah u. Nan ngeihmi hriamnam te he Pathian bochan bu tein hmai ah nor khawh ciahmah kha i zuam ko u. Dingfel te nan um ahcun Pathian nih teinak an pek ko hna lai timi te kha chim ka duhmi si ka lawm. Mm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Biaruah he na biachim i ngaih a nuam tuk i vun peh thluahmah zong cu lung ah um ngai nain a zei si zong ah na birthday zong si vei ah na birthday ni na birthday ni tam tuk vei sau tuk na caan kan in ei piak cun mirang holh ka vun i hlan ta lai. A fair lo tiah ka ruah keimah pumpak zong nih. Cucaah cun na caan na birthday a si pi nih cun caan karlak naa manh lo karlak ah na vun kan tanh piakmi hi kan i lawm tuk hringhran. Mipi tampi zong nih thazaang tampi an lak lai ti hi keimah pumpak zong hrimhrim in ka zumh i cun in hmailei zong ah Pathian nih a rem a ti a si ahcun naa manh ko a si si ahcun contact zong kan rak in tuah ṭhan te lai i sau nawn pi zong sarem deuh te zong in nangmah nih na siaherhmi te zong tampi ruah khawh le chim khawh ṭhan zong na kan zuam ṭhan te lai timi te zong kha rungtlang aiawh in siseh keimah pumpak aiawh in siseh zaangfah nawl le vun chim ta ka duhmi a si. Zeisong atu nai ka vun chim cia ka highlight cia cang bantuk khan zeizong vialte a ngeitu kan biak Pathian Jehovah Pathian kan ngeih ko caah khan zeiti si zong ah hika ah nangmah zong na um fawn caah khan zeiti si zong ah thlacamnak te tu he hi kan program te hi kan chim kan relmi tete kha mipi thinlung le kan ralkap caah rian a ṭuan i hmailei kan kar hlannak ah teinak ngeitu Bawipa he nih a kan ṭanpi teinak chung tiang kan luh nak hnga ca ding ah khan atu a dam lomi kan fanau le pawl le ral chung i a re theimi ca zong khan thlacamnak te kha nangmah nih kan ngaihpiak law cunin atu zan kan program te cu kan vun kha le a karlak te ah a pel zeiti le vun chim awk vun tanh awk te na siaherhmi vun tanh chap awk te hna na ngeihmi maw ka pa a um lo sem ma cu ka vun chimmi te cu na vun kan ti piak te. Ka ngai ti lo. Ka ngai ti lo. Thapek tu kha zuam hna law pakhat le pakhat lungrual tein le dinfelnak he ral hi tei khawh tu zuam ko si lo maw? Si lo cun thla kan cam lai maw? Lo. Lengan sunparnak he akhat kan dawtu Jehovah kan in kan Pa Pathian kan Bawipa ni thaizing tuzan caan hi caan na kan pekmi hi Bawipa nangmah dawtnak a si. Na min thangṭhat ko seh. Maw Bawipa Pathian CCN Rungtlang au thawngin ralhrang kan tuk cuahmahmi tei khawhnak ding caah vawlei kili ummi Rungtlang nih a huapmi fanau vialte kan lung chungah nangmah nih rian ṭuan law kan ngei zong kan sian i hi ralhrang dohnak caah hin a herh bantuk tein nangmah lungtong tein kan doh i teinak kan hmuh khawh nakhnga. Maw Bawipa Pathian, Halkha CDF chung i a ummi member an dihlak cungah kan fa kan nau hna, kan ralkap hna an cungah van thluachuah vawlei thluachuah ron pe hna. Lungdonghnak pakhat hmanh ngei hin lo tein nangmah ah zumhnak ruahchannak an ngeihmi hi dawtnak tein pakhat le pakhat dingfel tein rian an ṭuan i na biakam bantuk tein teinak na pek hna i teinak kan hmuh ni ahcun Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawh nakhnga zaang kan fah ko. Atu lio caan ah Halkha area CDF chungah Maw Bawipa Pathian a zawfak a dam lomi hna, hma a pumi hna, Harnak a phunkip a tongmi hna maw Bawipa nangmah nih umpi hna law a zawtfakmi hna damnak ron pe hna hmazung a tuarmi hna damnak nangmah nih ron pe hna rawl awk awk le umnak ngei lomi hna zong nangmah nih Bawipa aw awk le umnak run pe hna. Maw Bawipa Pathian hriamnam zong an ngei lo sihmanhsehlaw nangmah na um ahcun ṭiangṭhunh te hmanh kha miphun luatnak a si ko Bawipa. Cucaah cun nangmah nih umpi hna law Halkha area CDF an rianṭuannak ah hin thluachuah pe hna. Atu hi Halkha chungah siseh Timit hlei ah siseh raltuknak hi nifatin in a um e. Hi zong hi Bawipa Pathian nangmah thlarau thiang in Halkha area CDF le CNA hna an rianṭuannak nangmah nih thluachuah pe law maw Bawipa Pathian nangmah min in ral an tei e. Bawipa Pathian an meithal puah hmanh hau loin CNA CDF pawl nih an kan neih cang timi thawng an theih cangka an umnak hmun in ralhrang an dihlak a zam bak in an zam tiang in nangmah nih Bawipa Halkha area CDF pawl le CNA pawl kan fa kan nau hna hi thluachuah run pe hna thawnnak run pe hna min hmu loin thil ṭha ṭha a tuah khotu Bawipa atu zongah min hmu loin nangmah nih rian ṭuan law cuticun ral teinak an hmuh khawhnak lai teinak cu nangmah rong si ko damnak cu nangmah rong si ko nunnak cu nangmah rong si ko la Bawipa nangmah nih ṭhen hin lo tein umpi ko hna minung kan si caah nangmah lung kan in ton khawh lo caan hi tampi um lai kan ngai thiam maw Bawipa Pathian ni thaizing ah hi ralhrang a ci hmih dingin timhtuahnak kan ngei i kan i ruahchanmi cu kan tei lai kan zumhmi cu nangmah na si caah kan tei lai ti zumhnak ruahchannak kan ngeihmi hi kan tei khawh tak tak lai tiah kan zumh i nangmah na ni caan chungah tlinter law lunglawm thanuam te le zalong tein nangmah min kan in thangṭhat khawh nak hnga biakinn zong kan sak ṭhan khawh nak hnga kan lam zong a ṭhat ṭhan khawh nak hnga kan hlei zong a ṭhat ṭhan khawh nak hnga Bawipa Pathian kan umnak ram hrimhrim hi vancung khua bantukin kan ser ṭhan khawh nak hnga nangmah nih kan umpi ko law hi miphun hna hi Pathian nih a thimmi hna miphun pei an si hi tiah miphun dang nih an hmuh tiangin nangmah naa phuannak hmun kan siter ko sawh tiah thla kan cam. CCN Rungtlang Au Thawng an rianṭuannak zong hi thluachuah pe hna la hi ka fale hna an caan pekmi an thazaang chuahmi vialte hi sawhsawh si loin Bawipa nangmah nih a let 30 a let 60 a let 100 in na karhter i ral teinak hrimhrim ah a si khawhnak lai atu i Rungtlang Au Thawng i Au Thawng a theimi vialte zong nih nangmah thawngin a si ti kha an hngal i an ngei zong an sian i an kut an sam i an lungthin zong an pek i na sinah lawm an sin thla an cammi vialte zong nangmah nih thluachuah pe chin law kan ram luatnak kan miphun luatnak damnak ca si hram seh. Atu kan aunak he nangmah nih kan theihpiak na duhnak cu vancung khua tlin bantuk tein kan dihlak cungah hin rong tling hram ko seh tiah a kan tlantu kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. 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 Ya kan i lawm tuk hringhran. Atu kha Jacob pa kha chan chan kha caan ka vun pe ta lo tu kha a siaherh mi te vun ngei ta rua e chan chan caan ka vun pe ta lai sorry se tu nai kha kan ka pa kha birthday se a vun ba deuh sula ti ka phan cha khan ka vun khar nik cha khan nangmah caan ka vun pe ta chan Chim ko nanmah le dong ruah si ko cu zan nan si ca kei cu chun na tlang man nga ko. Siseh kan hruai kan home ni caan a ka pek te men lai tiah ka ruah lengmang na te caan van van ka pe ve la. Zei sum si zongah caan ka van ngei ṭhan i apu kan hruaitu kan ka lawm. A ruang cu ka te hin van tel tak ka duhmi cu khi kan pa thlarau lei in upat ngaimi kan pa ka pa ti zong ka ti khawh. i bantuk in ṭhutnak caan ṭha ka ngeih ca khan tlawmpal te question biahalnak te van ngeih tak lo cu ti ka siarem lo. I kan comment pawl zong kha ka van zoh hna i mah comment leng khan pumpak comment zong a um len caah mah pumpak comment ka tu ka cu kaan leh lem lo khan ti kei tu nih ka van i khip lai ko. I ZAO kong kongkau zong cu seh a dangdang kongkau zong seh comment kongkau cu um rih ko si lo. Ka thinlung a um. Atu bantuk dothlennak ah hin atu bantuk kan pale te le a dangdang pawl biaruahnak nan ngeih cio lai. Kan pale te biachimmi zong nan ngeih cio lai i atu bantukin upatmi thlarau le kan hruaimi kan pa pakhat nih atu bantukin zeitluk tang tiang dah kan pekchanh a herh. Na pekchanh lo ahcun fangkhat hmanh a pe kho lomi na si a khan cun teinak kan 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 tei tikah hrawmh kan in hrawmh men hna lai a ti kha. Nate pakhat te van tahchun ka duhmi cu Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih timi cu enough it enough a ti ve kan pa pakhat mu. Atu bantuk dothlennak hin enough it enough te pa pakhat nih a chimmi cu atu bantuk dothlennak hin a za a za enough it enough Mirang holh cu a za a za cang a ti. I hi kong te pawl tlawmpal te khattelei te bia halnak ka ngeihmi cu a dangdang te ka van hmuhmi le ka relmi pakhat te i atu kan pa pakhat simi ka van hal ka duhmi cu pana bia cheuhra cheukhat hi ka pek hnga dingmi keimah pumpak cheuhra cheukhat hi Khrihfabu lei ah pek loin atu bantuk dothlennak pe selaw mak kha a uak ko, a ṭha ko, aa pek awk si ko tiah na ka leh hnga maw? I Khrihfabu pi nih khin tah cheuhra cheukhat member nih an thawhmi chungin atu bantuk dothlennak ah hin va thawh selaw cucu a si awk si ko atu caan hin cun tiah na va ti hnga maw? Timi te kha keimah le keimah khi bia ka hal ṭheo. Cucu kong he pehtlai in kan hruaitu zong nih bia na khar i thla zong kan cam len ko nain cucu kong he pehtlai in kan pa hi hal ko usih ti kha ka thinlung te um ko pumpak nih amah nih lehmi te hi hopaoh nih nan i tuaktan ko lai nain nan ruah ciami zong si ko lai nain pumpak i Zeitindah a si timi te kha van hal tak ka duh bia kan si kaw amah nih a caan a rem leh awk a ṭha ko tiah a van kan ti cun van ka let ko selaw van kan let ko selaw mipi zong nih nan i hrawm cio lai i tu bantuk caan i kan caan karlak te kan ngaitu zong kan i lawm. Atu bantuk CDF ka sport team zong nih lutmi zong um len lai dah ka ti. Nate atu bantukin Osiang zong um lo, cun Sia Dennis zong um la kan hruaitu hna zong tangka lei kongkau he pekchanhmi kan neih lo caah ruah zia na kan thiam lai ti zong kha zumhnak ka ngei. Cun thawh a luan cia ca thawh len ko na tein hika rungtlang au thawng in khi update tangka lei kongkau zong update kan tuah khawh lomi zong tampi um len lai dah ti ka zumhnak ka ngei. Cun a rauh hlan ah caan tling in tling a tling tein kan upa te zong nih update an zuam te lai ti kha van chim chap ka duh. Cucu kong he pehtlai in ka biahalnak te kha caan na ngeih ahcun van kan let ta ko law ka lawm ko hnga. Cu vial cu si ko. Pathian chaw timi hi a hramthok tein a um. Adam le Eva minung pahnih an um i fa an ngeih i an fale sin i an fale nih Pathian sin pekchanhnak an tuah ni khan pekchanhnak he aa thok. Hi Pathian nih fater paohpaoh hi saram in minung in maw fater paoh keimah ta si ti thawithlak zongah a uti a ti Kawl holh in cun a thei hmasa bik cu keimah ta ti so Pathian pek ding si ko Pathian chaw si ko cu hi cu bantuk cun cheuhra cheukhat timi Abraham nih khan hranchaw hranchaw timi cu vai ah mi a va tuk a va tei i a va chuh hna i a va lakmi kha hranchaw ti si ka hranchaw chung hmanh khan Pathian Pathian ta tiah cheuhra cheukhat cu a pek ve ṭhiamṭhiam. Mah kha Melchizedek sinah khan tlangbawi sinah khan a pek ti si. Tlangbawi le miphun a hruaitu hna an rianṭuannak Moses le Aaron an rianṭuannak khan ruat law Moses le Israel miphun 12 lakah Thlaithliarmi cu Aaron maw Levi an ti hna i Levi miphun an timi kha Bible ca chung um ko kha. Mah kha thlaithliarmi tlangbawi phun an ti. Atu chan in cun pastor phun kan ti lai. Mah kha ti khan si thlaithliarmi pawl kha mipi nih Pathian chaw nan pekmi kha anmah sinah phan seh ti. Cun temple an ngeih hnu, temple an ngeih hnu, David Solomon chan hnu an cun temple chungah a phan. Temple an ngeih hlan tu kha cu Israel mi kum 40 chung an rak vah vaih lio caan ah khan thlam biakinn an ti. Thlam biakinn an rak ngei i an riah hmun paohpaoh ah hin thlam biakinn cu an sak i makha kha Pathian ton hmun ah an ser i makha kha Levi mi pawl nih makha hmun khan Pathian kha an ton piak tawn hna. I thlam biakinn a hmai a tual lai chan paohpaoh kha cu miphun le Levi mi le an i tonnak hmun si. A biakinn cu Pathian le Levi mi an i tonnak hmun si. Pathian nih a chim. Mah cun kha mi va chim hna a ti. Cun Moses tu kha cu Prophet Moses te zong an ti. Moses tu kha Pathian nih a thimmi si caah na mi kha va chim hna. Levi mi zong kha tlangbawi zong kha va chim hna. Mati mati cun an na mipi kha thluachuah pe hna seh. Na mipi kha mati mati cun khuasak umtuknak ah cu bantuk cu bantuk cun tuah piak hna seh ti vialte kha voi ah offering peknak kong ah khan a tampi a chimmi kan hmuh ko lai. Khan temple pi kha hong chuak cang i Pathian biaknak hmun an van ngeih hnu ah khan zeidah hong chuak hoi kan ti ahcun prophet Micah ma si kha cheuhra cheukhat kong a chimmi kha ah cun zei ti kan ti ahcun kha nan ngeihmi chungin cheuhra cheukhat cu keimah ta a si keimah chaw a si caah Ka biakinn ah hin rak pu u a ti, ka chawkhonnak hmun ah hin rak khong u a ti. Mah kha kha mah ti nan tuah ahcun thluachuah a liam bak in liam tiang in overflow si tiang in thluachuah kan pek hna lai ti. Ka vancung thlalang awngpi ka hon lai i khan thluachuah kha a tlen bak in kan tlen hnawh hna lai. Nan nan ka zup le zup lo nan duh ahcun kan hneksak u tiah tiang hmat kha Pathian nih a ti hna kha. Kha mah khan ruat law Pathian biakinn a phan lai. Cucaah cun namah pumpak nih na hmuhmi chaw chungin cheuhra ah cheukhat kha nangmah tein keimah nih thla ka campiak i CNA nunnak ah CNF nunnak ah ka pek timi kha na pekmi cu na siannak in na pek i na dawt hna caah a si an zumhnak khan na zumhnak si ve an ruahchanmi na ruahchanmi si ve caah aa khat in na hei pek a hmaan tiah na ruat ko lai nain ka ti tawnmi a process te um kha a ning cang te um ka ti kha a ning cang ah khan Bible ning a si deuh rua lo te ka ruah i cucaah cun cheuhra cheukhat na chiah ding cu biakinn phan ko seh a pei lo nu biakinn a phan lai Pathian chaw a si cheukua cheuhra chungah cheukua kha na kut chungah tang rih kha chung khan na duh cun na pek khawh ve rih mu ram ca miphun ca kha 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 cheukua chung khan pek loin cheuhra chung hrimhrim khan cheuhra chung hrimhrim khan kal seh ti na duh a si ahcun cheu cheuhra cheukhat tangka chungin miphun le ram caah kalter duhmi cu Pathian chaw na khonnak bukpi chung khan a chuah ve a hau. A chuah ve a hau. Nangmah pumpak chuahnak in Khrihfabu pi nih Pathian chaw a si ti cheuhra cheukhat an khonmi tangka makha chung khan kha miphun le ram caah tiah an hoi chuahmi cu maka kha a ningcang a hmaan deuhmi si. A channel a hmaan maka kha. Mah ti khan ta tuah usulaw a ṭha lo maw tiah na ka ti rih. Kei cu a ṭha. Nan thazaang nih a phanh ti lo, nan ngaihchia nih a phanh ti lo ahcun bupi kan i bornak i kan thazaang nih khan a ṭuan hau. Khakha cheuhra cheukhat kan chiahnak hmun khan a chuah hau te lai. A hnu bik ah cu matin a chuah hau ko lai. I kha zong kha atu nanmah nan thazaang nan ti khawh tawk cio nan ṭan i nan ti khawh chung cu ti ko u. Nan ti khawh ti lo ahcun Khrihfabu pi nih miphunpi nih cheuhra cheukhat Pathian chaw kan timi chung hin kan miphun ṭhatnak ding, luatnak ding, zalonnak ding caah tuah ve ko usih ti kha caan kha a phanh caan um sual ko lai. Sinain kha caan kha phan hlah seh. Kha caan kha phanter hlah usih. Mah hlan ah tei usih mu. I herh ahcun kha caan zong a phan ko lai i kha caan a phan ahcun kan tuah ko lai. Pathian zong nih sual a kan phawt lai lo ma kha. Ziah ka chaw cu nan hman. A ka biami hna, ka thimmi hna, a ka zummi hna, ka miphun hna luatnak ding ca zeicahdah kamah chaw theng cu nan hman tiah Pathian a zai hnga ma, a thinhung hnga ma ruat u. Israel tuanbia kha ruat u. Tlangbawi sin i a phanmi kha ka siangpahrang nih a hrawm cu. Pastor sin a phanmi kha ka mipi nih an hrawm ve cu. Pastor sin i a phanmi kha ka pastor nih Pathian chaw tiah cheuhra cheukhat a chiah ve hoi cu. Khati khan umtu ning kha a si caah Bible ca chungah cun cheuhra cheukhat hi raldohnak ah nan hman lai tiin cun aa ṭialmi cu um lo. Sihmanhsehlaw kan tukmi ral hi Satan ral a si. Pathian min a hlotu ding a si caah Pathian min a lo lonak ding ah cun kan si khawh tawk in kan ṭan lai. Kan ṭan khawh ti lo tikah cun Pathian chawcha kan khon ding kan hman lai ti cu a palh in kei cu ka ruahmi si lo. Sihmanhsehlaw a caan um ve ṭhiam ah kha a caan chung te ah hman caan a phak cun kha zong kha kan hman caan a phan te lai. Atu cu a herh in ka ruat lo mah. I kha zong khan nan lung chungah um ko seh law pumpak in cheuhra cheukhat nan chiahmi cu nan biakinn cu phan ko seh, nan pastor te nih thluachuah hal piak ko seh law Pathian sinah phan ko seh. Nanmah te nan ṭan khawh lo tikah cun mah zong kha Pathian min in Pathian miphun luatnak ah nan hman caan cu um te ko lai dah kaw ti kha kei cu chim ka duhmi a si. Keimah pumpak ruahnak in cun cheuhra cheukhat miphun luatnak caah nan hmanmi hi cu Pathian a thinhung lai ti ka ruah ka ruah lo i a palh ti zong in kei cu ti ka duh fawn lo. Cule a mi cu nan hmaan bak ko ti zongah von ṭhohkhan ding ah cun a process a umtu ning kha caan kan ngeih ko rih ahcun kanmah thazaang chuah i a si kho ti lo cu Pathian thazaang kha chuahter a hau ko lai ti kha ka tuakmi cu si ti kha von chim ka duhmi a si. Mah kha si ko kamah ka umtu ning cu mu kamah leikap my own position cu mah kha si ko. Ka lawm. Pu Chairman a caan na ka pek i ka lawm. Cun a kan lettu kan pa zong cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. A kan ngaitu zong dih dong tiang te na van kan ngeih caah kan bia dih thlacam dih hnu pi tiang in biahalnak kan ngeih ṭhanmi cung zongah ruah zia na kan thiam lai ti zong kha zumhnak ka ngei. Cun hika hin tu bantukin kan pa zong atu bantuk caan sau nawnpi a kan ṭhutpi happy birthday zong sinatein caan karlak te ah caan pek in na kan kalpi caah kan lawm tuk hringhran ti kha Pu Chairman aiawh siseh kan pumpak aiawh zong siseh lawmhnak bia van chim ka duh i atu cu kanmah kan hotu chairman tung cungah caan ka pek lai i amah tu nih a ṭha rem tu in caan van kalpi te ko selaw ti kha kei ka bia donghnak lai. Chairman ka nang na kut cungah caan kan pek ṭhan ka lawm tuk hringhran caan na van ka pek ṭhan. Ka hen Jacob pa na vun hale caan tampi hin sensitive question tete he I hal hi a nuam cu nuam pa nain ka khan ka pa zong nih ṭha tein lunglawm tein amah le ruahnak kha a standpoint a vun chim a vun kan leh piak mi cung khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim duh i hmailei hmailei zongah bia kan i ruah ṭhan te hna lai. Ka pa zong te Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun cun kan tuzan rungtla a kan thliartu a kan zohtu ramchung siseh ramleng siseh nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zong kan i tong ṭhan hna lai. Tuzan hi tangka online update online nan thawhmi tete hna a um zong um sual phum kho e a um sualmi a um zong ah khan kan vai ah kan hotu pawl khan vun ṭhut lo caah khan update kan tuah khawh lai lo caah kan ngaithiam lo ti kha vun chim ta ka duh i cu rual rual cun ka khan ka pa kan lu le cangka tein happy birthday kan ti cang ko caah khan ka vun i rinh pah nawn caah khan ka vun ti ti lo i online zohtu nan dihlak te zong ka hin a chuah ni ca happy birthday ti kha birthday ka rak wish, rak wish cio la cunin thla zong rak cam piak hmailei ah kan ram le miphun caah a si khawh tawn tu le fa ram caah thla chuahnak hal piak kho zungzal mi pa a si khawhnak nun khuasaunak nun nuamhnak Pathian in chapchin ko seh ti kha vun nolh ṭhan ka duh i hmaizarh lei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha dih u, chun ṭha dih.